La magia será nuestra aliada. El tiempo todavía nuestro nuevo poder se doblegará a ese temor. Al otro lado del Atlántico, hay una colonia que una vez fue nuestra y volverá a serlo. La guerra civil la ha debilitado. ¿Cuál coño en Su YouTube? gobierno es tan corrupto e ineficaz como el nuestro. Así que la recuperaremos. Reconstruiremos el mundo.